Misinga, dairopto, dairopto, píyangé píkaboné. Kobín méladuna moyong ono. Lupangné dayana sé kobín. Bím mémang. Odok sodung Mising réngam appíng dupa ngodung supak sukumísé odokké appíng Mising réngam Sodiya tokké Boroi Boroli bopé silokké Rongali Bihu sopé appíng ngolu শুভেচ্ছা jonai dung, appíng méposak pol dupolai dai. Gítíko ngolu ké gímanna Bihu domanna dai. Émlangkula silo ngolu tettula sémpé dunggela ngolu appíng Mising réngam mépo mangan dopé ngolu nitom ko tanman nai. Ngolukké Rajesh Iki Pangging, sé ngolukké magbom ngolu nitom kabang ko ngolu iki tatpolai, odok ngolu dek kagom ngolu lupo sé silok lobungé, émgela ngolu jikinong ngolu tatpolai. Kamulo. Ngo supak eri Nom Mémang émnam cassette ko mota jai. Banyo ko pé. Nom Mémang. Nom Mémang. Nom Mémang mane? Mane nom mémang. Nom Mémang. Nom এৰিব নোৱাৰো মানে। নহয়, নহয়। তোমাক নেৰো। তোমাক মানে নেৰো মানে। তাৰমানে mane, doying kapikané. Tani mane gan dém ayapé mane ortho buji pabidu na. Mane, ngo musutang na mane, édé motak sémpé. Tola mana moyai, poradém, dopsol kané sékobín, dopsol kané sékobín, méladuna moyong ono. Lupangné dayana sékobín, bím mémang. Kamoduné oyang ono, asin kidopé, ater ter kolam tedongom, ater kapdopé. Hei, hei, ya, hei. Lama lagi ya. Kaziranga sorok dém, apéné dé sékobín, apéné dé sékobín, ngokké mana moyong ono. Lupangné dayana sékobín, bím mémang, kamoduné oyang ono, asin kidopé. Ater ter kolam tedongom, ater kapdopé. Dek kainé doyingé tatporak man no, nitom Nom Mémang. Nitom mane ngo video mukuom na malu. Mane ngok méladunam, tolamonam, poranam dopsol kané séko. Méladunam. Rati hoy, no to mane yumari do, no ki tokabo. Ko yuma do, duki toyup suta bo. Ko yorat katukune ba tipak katukun bui mane sale aru. Sale aru. Kintu sé kan édém no ki bui kangkam lato mane. Ako ngok méladunam koné na mi yatpak na séko. Mane édém sin ako yatpak to. Mane odém sin bui ki dopso to. Ipale nong ménam dém sin bui ki dopso to. Mane hisab dém tol mane mayagom bui ki dopso dung. Ako no aipé mal duyagom sin bui mane dopso dung. Jiki nok émpé séddi ko ngolu mépona iki longaso, odokké sé ngolukké hém magbom émna ngolu lupo lagi. Nok amin okkon ta kone Rajesh Pangging. Ngok aminé Rajesh Pangging. Rajesh Pangging. Mane channel ko bím silo mane ngok so mane, nom, silo sob bím mane ngok ríksuna magom na bí odai ngom purna duda ngoi nako time du ngo bilawa. Ei, no durakku oinung kolo ngo durak oinung kolo émnampé ida. Édék la mane silo bíkké mane Rajesh Pangging émnam ko YouTube channel ko dung. Odo bík asinang onam, bík asin jo mala duna maccho loko sisa, sisa tok ko gan bíki mona tani ngago dosing onam interview ko langka. Ei. Bík asin sa ara sok aina aina nitom nitom tadde mane Rajesh Pangging mane YouTube channel lo pai. Ei. Rajesh Pangging YouTube channel lo pai. Appíng Mising réngama. Leke lokké nitom ei. Sékém nolu mane tale da. Ngada appíng mane bí yapan lokké bí upload bomla ki gudung. Appíng Rajesh Pangging sé YouTube channel sém appíng kanggela. Subscribe bilangka appíng hé ngolu Rajesh Pangging ké. Oi nitom oyém appíng. Tatpai pé Pangging sé YouTube channel sé appíng. Bí aina ajo lokko mok susar ko noto gan mona tani. Nitom oi kamna tani. Rapurem pai. Ko supak ngolum aru lako da adu pune tegam nan. Nitom ako. Dewoi sékan émna bí, mane ludopé tatpona nitom ako ngolum. Iki tatpote kaba. Mane ngo prothom pé studio mota gai sémpé mane agu alen chulana. Studio sé Disang studio. Disang studio do Komol Yen. Ki Komol Yen, oh. Tolo mane prothom moponam nitom dé mane Disang Abung émdagai. Édém ngo motagai mane prothom pé Ali Ayé bikhoy loksin ako moluktagai, Ali Ayé bikhoy lo mane Lendo Ado lokkébong. Ngoluk Mising tani Ali Ayé Lígang dak. Dei. Lendo Ado lokkébong. Lendo Ado lokkébong mane. Lendo Ado lokkébong ngolu Mising taniyé Ali Ayém lígadung silo. Sri bigasang gegelai, gorno ugon gegelai, gumrang maksong somandung silo. Aru nitom dé motagai bé. Oyai kumpodana. Ai kumdubone runa sédima lonona. Kumpodanai kumdubone runa sédima lonomna. Odok ledut kumdubone nitom tanai régam nolu moiya. Ya. Sodiya toi dudak goma, Buroli boi dudak goma. Sodiya toi dudak goma, Buroli boi dudak gogom. Ngoluk Mising taniyo, Ali Ayé Lígang o, oiya. Ali Ayé mane Lígang émtono ngolu supak ngolu silok longoso Bihu. Mane Bihu. Bihu. Bihu ami humula, sé Bihu sé tu baki ngolukké Bihu nohoi. Ngolu lekhelo ngolu aiyopé baru ngolu palon dagai, kintu ngolukké nijor jatiyo ngolukké Misingor, Misingor Bihu dé ngolukké Ali Ayé Lígang na. Ngoluk Ali Ayé Lígang. Sé gutei Oxomor Oxomiya. Édé Oxomiya Bihu sé bulu mane Rongali Bihu sé na. Prothom Ali Ayé Lígang dé ngoluk Mising Bihu. Édé kila ngolu mane lekelokké ngolu idakai attayam ngolu puleda ampai. Isor ma sentila. Kintu ngolukké really ngolukké Mising Bihu dé hol ngoluk Ali Ayé Lígang. Sé silokké Rongali Bihu sok keidinor biki pasat mane Rongali, ki soman idagai, dolu len naki? Dolu lidak kuma lagai. Odém ngolu médak je ngolu Ali Ayé Lígang do ngolu Bihu soman na songko ngolu ki beya ase? Naki? Ei, odém bulu baru alosona hobo ei. Odém bulu aru ngolukké baru eta, édé na, Disang Abung mane okone, odo motagai hémpé. Aino aina Disang Abung kongkolaman olung toyaldung. Aino aina manamoino riksulaman ater kamlaindu. Tatpo, tatpo, tatpo. Oyai nokké ukum oyai, kekone, kekone, ngokké ukum kekono sai. Ya. Nokké ukum kekone, kekone, ngokké ukum kekono sai. Gílai kapíla mala, la malai, ater kamla dudak bonai. Aino ainai, Disang Abung kongkolaman olung toyaldung. Aino ainai, manamoino riksulaman ater kamlaidung. Iya, dakpo toka mane régama, appíng séddíko, séddi aina aina nitom biki mobidung kira, mane Rajesh Pangging ki magbo. Appíng kala dumang opo lomgamna channel lambu mane subscribe potoka. Aru sémmu pina aina aina gana bíkké aru mane lenye nokkolok, nok asinara dokkém, ngolu mane molen moye, kintu supak kal Rajesh Pangging channel lam to subscribe pobi toka, ngolu aru sémmu toka sé ngolukké Mising régam aralokké sé ngolukké mane bulu mogur bomdan ei. Ki Gojen Noro sir bulu, odo Kindeswar Pegu sir bulu, Surus Patri sir bulu, Ekolebyo Gam sir bulu, o dekko dungabdu. Bí, actually, bí gan dé sé ortho kadak baru. Sé longo sém kérap gínané lamkup gílat kuna longo mabong. Mane, goi toka din. Sé longo sé gítil dudak. Jumbo sin gítídak, longo sin gítídak. Émna motam gan dém ngo, éna keitaman ngo gai disu. Sé longé sé kérap gínané, lamkupé gílatkunan, longé mabongé sidé, longé mabongé. Sé longé sé kérap gínané, lamkupé gílatkunan, longé mabongé sidé, longé mabongé. Popé ngo kinsumangai, somanai dupasuto. Popé ngo kinsumangai, somanai dupasuto. Silo ngo kinsulangkula. Silo ngo kinsulangkula, kabegdung mabegdung, kabegdung mabegdung. Sé longé sé kérap gínané, lamkupé gílatkunan, longé mabongé sidé, longé mabongé. Tatpo, tatpo mane okom nolu. Supak ngolu aru bíkké next, ngolukké baru Eklavya gam sir ké. Eklavya ngoluk baboye baru. Bí gan dém odokké baru mépang kumagom. Banyo ko mobi pondo maru. Bí lekkem tattagai gan kídídém. Yum ngaksun Misinga, daropto, daropto, píangé píkaboné, nokké ukum lotado, mimagé píangkanai, kinsula katona. Yum ngaksun Misinga, daropto, daropto, píangé píkaboné, nokké ukum lotado, mimagé píangkanai, kinsula katona. Gan kídí mépang kumang baru. Lekkem ngo gan kitabé dudagai supak mane kamot mane byasto hoi. Kamot byasto ngosin duty gída gípona pori thakku. Odokké anupé etiya video eta bonabo লাগিব বোলে, odo jene Doctor Bhupen Hazarika ké dé, Luitor Sapori émna dé olo ngoluk folmol bagan olo. Ei video to no, heri no, cameraman hobo লাগিব no. To dekko baru deri mabo, sémmípé ngolukké Rajesh Panging magbokké. Katoi bopé appíng réngam bík ainé ainé bík asin arabo gan kém bík dé sé Rajesh Panging YouTube channel so appíng kapayépé appíng mai ngomapé Sutia tokké buroi buroli bopé hídíko ngolukké réngam dung abdo jin bík channel sém appíng subscribe bilangka odokké share konam dém mitpan sumapé odokké ngok channel sém sin appíng mitpan sumapé hi. Longgamola 1 lakh 2 lakh kimotoka. Kimotoka. Sémmípé ngosin baru odo, sémpé mane, ade yogla duna tani malen na, malen, gíladopé ngosin upaya ko ba duglanan doma ko ngokin gai. Betul baru ngoi sémmípé lengkan dulu pa. Appíng Mising réngam, appíng aya bila. Sanjeev gam, Sanjeev Mili mi gam mana. Sanjeev Mili mi turiya langka. Rajesh Panging mi turiya langka. Réngam sin kintu. Réngam sin appíng. Mapol dupol. Mapol dupol. Mulai mapol appíng mane mapol dupol. Aru sémmípé ngolu sutul dupé, silo sémmo lugela ngo Sanjeev Mili Mising réngam. Roi.